Faafetai lava le Atua i lenei taeao, a matou talatalanoa i lou matagofie ma lou silisilosi. E paia lava oe le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Faafetai le Atua i le malosi ma le ola o lo o e tului mai pea i o matou ola, le gata i nai a matou fanau o e pele i matua, aemaise o i matou uma lava i lenei taeao. Matou te faafetai ai le Atua i lau afio e te le o tuuaunoaina i matou. E pulepule lava oe i mea uma lava le Atua lenei olaga matou te ola ai. Ae matou te faafetai le Atua i le ola, aemaise o le malosi ua matou maua. Nei taeao le Atua o le a matou faalogologo lau Afioga Paia, a uma lenei lauga, foi le viiga ia te oe, a ia tumau pea lo matou faatuatua ia te oe, matou faatalitali atu i lou aso e te toe afio mai ai lo matou Tamai. Auu i faalogologo a lau fanau, galue oe Agaga Paia i totonu i loto ma o latou finagalo, ina ia faapena ona oo atu ai i o latou loto lau Afioga Paia le Atua, ona o lou lava Suafa Iesu. Amene, amene. Praise the Lord. Sua lau tusi faatasi mau tusi a Peteru, muamua Peteru, mataupu e 2. Tasi lava se fuaiupu e na ona ou filifilia i lenei taeao e fai ma tatou faamalosiaga foi mo tatou i lenei taeao. Muamua Peteru, mataupu e 2, lona fuaiupu e 24. Muamua Peteru, mataupu e 2, fuaiupu e 24, fai maua, tala mai. Amene. Ia, tatou faatau mai ai, ia. Ina ia tetea outou ma agasala, tatou te nofo ai e amiotonu, o ona faalavalava ua malolo ai tatou. Ia, faitau tasi mai lava nai e ngā kala e le i maua lana tusi. Ia, faitau mai ai, ia, e na aveina e ia lava a tatou agasala i lona tino i luga o le laau. Ina ia tetea outou ma agasala, tatou te nonofo ai e amiotonu, o ona faalavalava ua malolo ai tatou. Lea mai le Atua i le faitauina o le lana Afioga. Upu na i ai fai mai na o lona lava tino i luga o le laau. So o se mea lava e te fealualuai i totonu o le atunuu nei i Amerika, ae malaga foi i Samoa, e te iloa le koluse o le falesa lena. O le ata lena o le faailoga po o le mea na faia e Iesu i luga o le satauro ina ia maua e oe ma au le ola e faavavau. Ae ulu mai foi i totonu o le fale o le Atua, o lo o i ai le satauro lea. Satauro lea. O le satauro lea, o i lea na maliu ai Iesu. Maliu lea o Iesu faatusa i lea tatou te faamanatu ai lenei taeao, le laau, a o le satauro o Keriso Iesu. O le mea la lea tatou te omai ai i totonu o le fale o le Atua, e i ai le mana o le Atua, e i ai le malosiaga o le Atua i totonu o le fale o le Atua, ana o i ina na e i ai le satauro o Keriso. So o se taimi foi la e te tuua ai totonu o le malumalu o le Atua, ae alu atu i fafo, e te vaai i le koluse tele ala i luga o le falesa. E leai la se tatou koluse i le taimi lenei. O lea e taufai le tatou falesa fou, ou te iloa o le a i ai se koluse. Ae so o se mea lava e te agai i ai, e te vaavaai ai i le satauro lea o Keriso Iesu. Satauro lea. O lou ulufale mai la i totonu o le fale o le Atua, e ave i ai lou loto i le satauro lea, le mea na faia e le Atua ia te oe. E le i taitai tuufua e le palagi le mea lea, satauro lea. O le ata lena o le maliu o Keriso Iesu, o ia o le faavae o mea uma. O le satauro o Keriso tatou te oo ai i le ola e faavavau. O mea uma tatou te faia i le lalolagi nei, e gata i nei. E gata i nei. O lau taavale la i ai manaia, ma lou suki manaia, e gata i nei. Tasi lava le suki ke alu ma oe, na o le ului lava ma paepae. pasia a le Atua. O le autu po o se manatu mo i tatou i lenei taeao, le aiga o le Atua, o le satauro, o le faavae o le alofa. O le satauro o Keriso Iesu, o le faavae lena o le alofa. Faavae le alofa i mea uma, ona oe ma au o tagata agasala. Ina ua agasala le uluai tagata, Atamu ma Eva, na le iloa po o fea le mea la a magalo ai tatou. Ae tatou te faafetai i le Atua ua i ai le Atamu lona lua, o Keriso Iesu, lea ua tulai mai ma liu i luma le satauro lea, ona o oe ma au le tagata agasala. O ona faalavalava foi ua malolo ai tatou. Muamua, o le satauro o le faavae o le alofa, na ia fufulu eseina ai a tatou amio peau. Faavae lea o le alofa na ia fufulu eseina ai o tatou solitulafono, po o tatou amio leaga, po o tatou agasala, ua magalo ai tatou. O lou le sau i le lotu ma lou le sau i le lotu, e te le o agasala ma ou agasala. O oe lava ma. Ae o le mea taua ia te oe, ia e iloa ma ou loa na maliu Keriso ona o le alofa ia te oe. O le naunautaiga o Keriso Iesu, po o le Atua, tatou te le oo i Seoli. Amen. E le i faia Seoli mo tatou. Na fai Seoli mo le tiapolo. Tasi a le tagata e tatau ona alu i Seoli na o le tiapolo. A o oe ma au o le fanau a le Atua, ua ia fufulu eseina a tatou amio leaga. A tatou agasala, lea ua tatou faamanatuina i lenei taeao, e alofa le Atua ia te oe ma au. Aua ne i e manatu faatauvaa ia te oe. E alofa le Atua ia te oe. Pe ke le sau ma ou le sau, e alofa lava le Atua ia te oe. Ana e le finagalo le Atua ina ia e fano ma e alu i Seoli, a ia manatu le Atua ia tatou oo uma i le ola e faavavau. Amen. Na se aoga e te ulufale mai i totonu o le fale o le Atua, ae oo mai le valaau a le Atua e te alu i Seoli. Na se aoga. Leai se aoga. Tagata poto, fai lana filifiliga e fau lana fale i luga o le papa. A o le tagata valea e fau lona fale i luga o le oneone e faalogo ae le faia le finagalo o le Alii. Na ia fufulueseina a tatou amio faaletonu. Amene. O ia na aumaia le manumalo ia te oe ma au. O Iesu Keriso o Ia o le tatou Faaola, na e talia ma ou talia. Mea lea tatou faafetai ai i le Atua i lou gaioi mai le Agaga o le Atua. Faaolaina foi nai tamaitai i le Aso Sa lea ua tuanai. Aisea? Tagata ua fai lana filifiliga. Tagata poto e fai lana filifiliga e faavae lona olaga i luga o le papa, o Iesu o Ia lava o le alofa. O Iesu o Ia o le faavae, o Ia o le faavae o mea uma, e mautu lou olaga ma lou olaga. Pei ona ou tautino i lenei taeao, le Atua faaaoga mai au. Faaaoga mai au. Afai ua fai e le Atua ma fesuiaina lou olaga, e mafai e le Atua ia te oe. Pe afai e te faatuatua, tatalo ma e agaponi i le Atua, faitau Tusi Paia. O le, o le theme lea a tatou i lenei tausaga, ia mauaa Keriso i lou loto. Mauaa Iesu Keriso i lou loto, ina ia faapena ona e iloa ma ou iloa, ua faamagaloina e tatou agasala e le Atua. Amen. E se tasi au uo na mafaigaluega, ia ua maliu. O faapea le, ua ou le iloa lava le maliu o se uso se. A o ke alu ia. Le uso lea pei o se uo ia te au, ae na ou le iloa le aso na maliu ai. Tele lava o taimi ma talatalanoa ai ia Iesu. Te faamalosi pea i ai le uso lea, tau ana e alu i le lotu. Tau ana e alu i le lotu. Fai te le asiasi atu i lau, lau, lau lotu, tau lava na e alu i le lotu. A lea ua maliu si ou uso sia na litaea mai le galuega lea ou te galue ai, ou galue muamua ai. Ou loimata i le Atua, Manatu tatalo i le Atua, i faaolaina lou aiga. E i ai lava taimi e i ai tagata e faaletonu i totonu o tatou aiga. Tumau pea i lou loto le tautinoga a le auauna a le Alii. Se tasi o uso sa tuku atu i latou tatalo. Fiu latou. Ae faafetai i le Atua ona o Lona mana le Agaga Paia. Fai ai ona toe liliu ma ese mai le uso lea, aemaise o le tuafafine. Faafetai ai i le Atua aua e le o se tatou malosi, e le o se tatou poto, a o le Agaga Paia o le Atua ua feliuaina loto o fanau ma aiga ina ia latou o i le ola e faavavau. Amen. O le mea muamua e tatau ona e faatuatua i le Atua. Faatuatua. O lo o tatou sauni atu i le tatou peleti mo le masina fou. E i ai nisi tagata e faapea latou faaupuga, o le mea ua ou mafaia. A faafefea la le Atua? E i ai se mea e mafai e le Atua? Yes, e mafai e le Atua. O lou malosi ma lou malosi, tatou te faatuatua i le Atua, o Ia na te foai atu mea i ou aao ma ou lima e fai ai le galuega a le Atua. Aisea? Ona o lea ua e iloa ma ou iloa, ua uma ona faamagaloina a tatou agasala i Keriso Iesu. A o le faatuatua i ai galuega, o le faatuatua lena e ola. Amen. E le gata i le faatuatua, a o lou onosai. Amen. Onosai. E isi lea faailoga o le tagata e tumau i le Atua le onosai. E iloa e faifeau lau popea, se tagata e tumu i le alofa ma le agamalu. So se taimi lava e fai ai a tatou fonotaga, ou te vaai ai le auauna lea, tagata e filemu lona lona loto. Ano o le tagata e agamalu ma filemu, o ia o le tagata e faaaogaina e le Alii. Praise the Lord. O ia o le tagata e faaaogaina e le Atua ina ia tatou iloa ai ma tatou mautinoa ua uma ona saunia e le Atua le togiola. Ae a le areto ma le uaina lea? Faafia na e faafia na e taumafa ai? O i ai se suiga? Afai e leai, o lou avanoa lea. O lou avanoa lea e faapea atu ai le Atua, Avea lenei ipu ma lenei areto, ou te auauna mo oe. E tuuina atu lou ola mo oe, ia e alofa mai ia te au. Ia e alofa mai ia te au tagata agasala. O uiga na o le tagata e alofa i le Atua. Afai e te alofa i lau fanau, ia e faapena foi lou alofa i le Atua. Leai lava se fanau e manao e leaga lana fanau, matua e leaga lana fanau. Aisea? Ana o lea ua tatou iloa le matagofie o le Alii. Ua ou iloa e au ia le sosia ma le tamaoaiga o le Atua ina ua ou maua Keriso i lou olaga. Ua faapea atu, Le Atua e, faaaogaina lou ola mo oe. O le a se mea ou te mafaia mo le Atua, auauna ma le faamaoni ia te oe. Upu ia lafo mai auauna a le Atua ia te au, Iuni, faamaoni. Faamaoni i le Atua. Ona o lou onosai faafitauli e oo mai, tupu ai lou olaga faaleaga. O le tali filemu e tea i le 5 selita. Na o le alu i le Atua e le o se mea faigofie. O a lava mea e tau ai mai a tatou fanau ia tatou, inu i ai, tofo i ai. Ana o oe o le ki o lou aiga. Tamā ma le tinā, o oe o le ki o lou aiga. Mea na e manaia ai le galuega a le Atua, a tatou fiafia i o tatou aiga. Ae afai tatou te feuta'i i totonu o tatou aiga e oo mai ai i totonu o le galuega a le Atua, tatou te feuta'i ai foi. Aisea? Leaga e le o oe o se tagata onosai. O le auauna i le Atua e le o se mea faigofie. Aiga o le Atua, o lou onosai, o le upu a le Atua, e le na o ipu auro ma ipu ario lea i totonu o le fale o le Atua. E i ai foi ma ipu faatauvaa ma ipu e paaā o latou olaga. Amene. Ana o lea tatou te ola i le olaga nei tatou te le tino, o i ina foi e tatou te iloa ai o oe mau o le tagata onosai pe a e onosai i tagata faapena. Ke fiu e sue se ekalesia 100% ni tagata e ke le maua. Ke fiu e soo Amerika ma le lalolagi a koe ke le maua. Pau a le mea ke maua ai, na o SeaTac. Please. Na o SeaTac ai ke maua ai. Ana o ina e aumai ai faataitaiga i o tatou olaga, ina ia mauaa ma mautū Keriso i totonu o tatou olaga atoatoa i le Atua. O le mea foi lena e te faalogo ai i le Aso Sa ma le Aso Lulu, o aoao pea le auauna a le Atua, ia fanau mai le Ekalesia Midway ni tagata e matatau i le Atua. Tagata e ola faapaiaina i le Atua, ua uma ona faamagaloina a tatou agasala. Aua te faapea, se o au o le tagata agasala. Faaaoga e le Atua tagata uma. Amene. O oe o le ki o lou aiga. Tama ma le tinā, o oe e tupuna mai ai le manuia o lou aiga. A faaletonu le tama, faaletonu le tinā, e o uma lava le fanau se ola. Ae o le finagalo lena o le Atua. Finagalo o le Atua ina ia tatou o uma i le ola e faavavau. Auauna lelei ia ma faamaoni, ulufale mai a le fiafia o lou Alii. O le a sau faalogo pe a faapea, e, alu ia i lalo i le mea na e i ai tagata agasala la. O le a lau mea e fai ia te au? E te ita ia te au. O le valaau lena a le Atua mo oe ma au le fanau a le Atua i lenei taeao, o ke, o le satauro o Keriso, o le faavae o le alofa. Tatou vaavaai i le mea lea ua tupu i le tatou lalolagi i lenei vaitaimi. E ua ae mafaga lea. So o se mea lava e te ui ai o le faga. Ae ke iloga le mea e ala le faga oe se isi, leaga e iloa e tagata o le lalolagi o oe o le tagata o le Atua. Oe o le tagata ua faamanuia i ai le Atua, po o a lava mea e te savali ai ma ou alu i ai, e leoleo lava le Atua ia te oe. E puipui e le Atua lou ola ma lou ola, aisea? O oe o le tagata ua fanau fouina. Oe o le tagata ua iloa le Atua, ua e iloa le susia ma le tamaoaiga o le Atua, aemaise lava o le ola. Amen. O le a lava le tele o au tupe ma au tupe, uso e te le alu lava ma se sene e tasi i le ola e faavavau. E tuu lava i le lalolagi nei. Gata i nei mea uma ia tatou te maua. E oo foi i le suki lea ou te suki atu ai, pau lava lea o le suki ou te alu ma au. Ae avatu pala i le tuga A o le mea taua, o lou agaga. O lou agaga le mea e taua i le Atua. Aiga o le Atua i lenei taeao, ia e manatua le satauro o le faavae o le alofa. Faavae lea o le alofa e faapena ona e ofoofotai ai le fanau o le Atua. Tatou te iloa ai na o lo o galue pea le Atua mo i tatou. Satauro o Keriso Iesu, o ona faalavalava na malolo mai tatou. E le o se upu fou, e le o se mea fou i lau faafofoga i lenei taeao, o ona faalavalava foi ua malolo ai tatou. A o oe a ma au e tupu mai ai le pogai o mea uma. E maua ai tatou le agaga o le fiafia ma le olioli, faapena ona tatou iloa le alofa o le Atua ia te oe ma au. Isaia e 53 fuaiupu e 5, Ua manua o ia ona o a tatou solitulafono, ua momomo o ia ona o a tatou amio leaga, o le aoaiga e filemu o i tatou sa i ona luma lea, o ona faalavalava foi. O ona faalavalava foi Fanau a le Atua i lenei taeao, aua e te manatu faatauvaa ia te oe. Na i tele le valaauina o le Atua na ia te oe ma au. Praise the Lord. O le a se mea e finagalo le Atua e te auauna ai, manu o maua lou malosi. A ou vaavaai au ia i taimi na maliu ai le tatou faifeau, ae koso atu si tama fafine ave i luga i lana taupoga. Maliu le auauna a le Atua, ae faatulai mai fili fai ma faataitaiga i o tatou auaunaga auauna ia. Fanau a le Atua i lenei taeao, o le satauro o le faavae o le alofa. Leai lava se mea tatou te mafaia pe a le gaioi mai le Agaga Paia o le Atua, faatupuina le alofa i totonu o tatou loto, e mafua mai fea? Mafua mai le Agaga Paia o le Atua. Tasi ai lo tatou loto, tasi lo tatou manatu, tasi lo tatou leo i luma o le finagalo o le Alii. Fanau a le Atua i lenei taeao, o Iesu lava o Ia na maliu mo oe ma au. Aua e te faapea e te le ai ma e inu i le uaina i le taeao lenei. E te ai ma e inu i le uaina, o lou faaaloalo lena i le Atua. O lou talia lena o le, o le mea na maliu ai Keriso i luga o le satauro, ona o lou talia o le areto ma le uaina. Tele foi na mea e taimi e fai ai faamanatuga ou te le i, te le i talia Iesu. Ia la ui ua se o ngā ka le inu. Le Atua e le liliu ananafi ma le aso. E o atu lava le faavavau. E tutusa i luma o le Atua le afe o tausaga ma le aso e tasi. A o e sauni la le tatou faamanatuga i lenei taeao, ia e iloa ma ou iloa, o oe lava ma au o le tagata ua uma ona faamamaina e le Alii. Aua e te toe manatua ananafi se solo. Le a se vaivaiga ia te oe ma au, tuu i aao le Alii. A o e uiina le areto ma le uaina, faapea atu le Atua, ia e alofa mai ia te au tagata na sala. Ia e alofa mai ia te au tagata na sala. Ia avea lenei areto ma lenei uaina faapena ona faamagalo ai au. Fanau a le Atua i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua i lau faafofoga i lenei taeao. Ia faavae lou olaga ma lou ola, sa tauro Keriso o Ia na alofa mai ia te oe ma au le tagata na sala. O le a tatou tulai faatasi mai luga.